إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана, Дала мукъалахь, салам даларх лаьцна ала хьовсур ду вай. Салам даржорах лаьцна ала хьовсур ду вай. Шайн вежаршна тӀедахча, я шайн хӀусаме чудахча, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла салам лолаш. Я шу цхьа яьсса хӀусам чудоьхуш делахь, «Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала ӀибадиллахӀи ссалихьин», аьлла, иштта салам лойла аьлла вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Тирмизис дийцинчу хьадисехь аьлла: «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла волу стагана 10 ял хир ю шуна. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», аьллачунна 20 ял хир ю шуна. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьллачунна 30 ял хир ю шуна. Делахь хӀокху юкъахь хьахавала вай. Цхьаболчара салам лучу хенахь: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ». ТаӀала бохуш долу дош суннатехь вайна ца довзу иза. Суннатехь вайна довзуш болу кхоччуш болу барам: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» ду. Амма таӀала бохуш долу дош дуй, и мичара дац со хууш вац, суннатехь вайна цхьана меттехь гайна дац. Суннатехь кхоччуш болу барам: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» вай алахь, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Тирмизис дийцина долчу сахьихь хьадисехь: оцу стагана 30 ял хир ю. Цундела и 30 ял хьаэца хьовса деза вай. Пайхамар аьлла, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу Дауд дийцинчу хьадисехь, иштта Тирмизис дийцинчу хьадисехь, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن أولى الناس بالله من بدأهم بالسلام». АллахӀана шух герганиг, АллахӀана къинхетам шух уггар герга верг, шух хьалха салам луш верг ву шуна. Шина стагах уггар хьалха салам луш верг, иза АллахӀана гергахь мелла веза ву. Цхьацца дийцаршкахь ду, пайхамар заман чохь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, оцу асхьабаша шаьш геннахь гайча, геннахь дуьйна хьалха салам дала гӀерташ, саламаш луш хилла боху, геннахь тӀе а кхачаде. Цундела ши ваша вовшах кхетча, церан хьалха салам делларг, иза АллахӀана гергахь везаниг и ву, хьалха салам делларг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь дечу хьадисехь билгал ма до вай: «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Аша лелийча шу вовшийн дукха дезар долуш, шуна юкъахь барт хир болуш, шу цхьа вежарий хир болуш долу хӀума дийций шуна? «أفشوا السلام بينكم». Салам даржаде боху вайга вайна юкъахь. Вайна юкъахь салам даржаде боху вайга. Цундела Ӏуьйре дика хилахь, суьйре дика хилахь, буьйса дика хилахь, ваша вогӀуш вуй хьо, да-да, аьлла хьо бохуш, Ӏаддитий хӀумаш. И хӀума специально кестта, хӀара Делан дин хӀаллакдар дуьхьа, бусулба нах декъар дуьхьа юкъадаьхна хӀумаш ду уьш. Цундела уьш Ӏаддита деза. Мел воккха стаг валахь а, мел дика жима стаг валахь а, бусулба стаг я, бусулба нах вовшийн саламаш луш хила беза. Ӏуьйре дика хила, буьйса дика хила, уьш Ӏаддита деза. Уьш кестта, хӀора дин доладар дуьхьа юкъадаьхна хӀумаш ду. Вайн салам далар гӀиллакхаш билгалдеш, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: цхьана хӀуманна тӀе хиъна воьдуш волчо, машен тӀехь валахь, говр тӀехь валахь, цо волавелла воьдучуьнга салам лойла. Цхьана хӀуманна тӀе хиъна воьдуш волчо волавелла воьдучуьнга салам лойла. ХӀунда ша говр тӀехь, машен тӀехь волчунна шен даг чу куралла ца яийта, эхь аьлла ца хетийта, гӀаш воьдучуьнга салам лойла, цуьнан дог хьажча, говр тӀехь волчо, машен тӀехь волчо. «والماشي على القاعد», волавелла воьдучо хи Ӏачуьнга салам лойла. Ай, буьйлабала езаш болу нах могуш берш хуьлу дукхах берш, амма хи Ӏаш верг хилла могуш воцург хуьлу, могуш воцург хуьлу, кхетта вале охьахуьй. Цундела оцу волавелла воьдучо охьахиъначуьнга салам лойла, хӀунда аьлча цуьнан дог хьажча. «والقليل على الكثير». КӀезигчара дукхачаьрга салам лойла. ХӀунда? дукха долу адамийн лерам алсам бу кӀезиг болчаьргахула. Цу тӀе, масала, хьан вогӀуш кхо стаг ву, царна дуьхьал вогӀуш итт стаг ву. Оцу кхаа стага хьалха салам лор ву итт стаге. ХӀунда оцу итт стеган лерам алсам болу дела. والصغير على الكبير. Бухарис дийцинчу хьадис ду хӀара. Жимачо воккхачуьнга салам лой. Ай, вайн гӀиллакхехь ду, жимачо воккхачуьнга хьалха салам далар. Дала Къуръан чохь аьлла: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. Шу шайн йоцучу нехан хӀусам шу чу доьлхучу хенахь, шу чу ма гӀойла, цаьрга пурба деха бен, пурба а дехна, цул тӀаьхьа цаьрга салам делла бен. Къа-къарриш елла нехан чу ма лелха боху вай. Хьо чу волий хьалха неӀ тохий, пурба а дехий, цул тӀаьхьа салам лой, тӀаккха чу гӀо боху вайга АллахӀ Дала. Чу валий хьалха пурба а дехий, салам лой, чу ван мегий, чу ван пурба лой хьуна, чу гӀо. Хьайн пурба луш жоп луш даций, муьлш ву гӀо верзий, дӀагӀо. Тахана вай хийла вежарша хоьтту: ас сайн тӀехьаьжча юьхье салам дала мегар дуй? Ас хӀунда дина нехан зудчуьнга салам дала мегар дуй? ШариӀато нехан зудчуьнга салам дала магош дац вайна. ШариӀато вайна хетта салам дала магош верг стагана, шен дега, нене, шен дайше, ненайше, йише, денана, ненанана, цаьрга салам дала йиш ю вай. Адо нехан зударий буй? Акха, сан езар яй, суна йайш яй, хьоьца доьшуш яй, сан шича яй, хьенех яй бохуш, нехан буй, шариӀато хийлош болу зударий буй? Цаьрга вайн шариӀато салам дала ца магадо. ТӀаккха телефон еттар муха хир ду аьлла хета шуна? Салам дала мегаш ца хилча, телефонаш еттар муха хир ду аьлла хета шуна? Сообщенеш язъяр муха хир ду аьлла хета шуна? Салам дала магош ца хилча. Цундела оцу зинах вай лардалийтар дуьхьа, фитан хилар кхерам болу дела, хийла стагана, хийла зудчуьнга салам дала магош дац вай. Цундела вай тахана цхьаболу вежарий ду хьан, ас сайн тӀаьхьа юьхье салам дала мегий бохуша, шен тӀаьхьа юьхье нехан зудчуьнга салам дала гӀерташ хуьлу иза. А хьо хьаьжча дацара, валлахӀи, шен хӀусамехь нене салам луш ца хуьлу иза. Шен дене салам луш ца хуьлу, шен йише салам луш ца хуьлу иза. Цунна ле сан ваша, хьайн нене ло салам, хьайн йише ло салам, хьайн дайша, ненайша, дена, нена, цаьрга салам дала магадо хьуна шариӀато. Адо нехан зударий буй, нехан юьхье, уьш Ӏад бита, ахь хьан вай алийнехь салам лур ду ахь. Хийла цхьаболу вежарша, ас сайн тӀаьхьа юьхье салам дала мегий бохуша, нехан юьхье салам ца гӀерта уьш. Амма ша хьан ялийша дуй зуда ялийша, оцу зудчуьнга юха салам луш ца хуьлу иза. Иза чӀогӀа доьхна хӀума ду, цундела шариӀато нехан зудчуьнга салам дала ца магадо вайна. Тахана вай цхьаболу зударий баккхий болу вежарий муха хуьлу? Вайн юкъахь дош долу хьал ду иза. Цара уданахь зуда ялой, кхайчу зудбераш телефонаш етташ буьйлабелла елла уьш. Или шен хӀусамнана хьалха етта цо, или къайла тхов олий, беша олий, лулахошка воьдий, цхьа къайленга олий етта цо иза, гучувалахь дов дийр ма дай. Цул санаха церан номерш муха яздина хуьлу хаьий шуна? Цхьаболу вай вежарий телефон тӀехь шайн дежарна номерш муха яздо? Сварщик, таксист, брат два бохуш. Шайн иза хӀусам дежарна номерш иштта яздо хуьлу. Ай, шен хӀусамнана гучувалахь цо дов дийр ма дай, доккха доьхьана дов хир ма ду цуьнан. Цундела сан ваша, оццул хала а ца лелаш, цул а хьайн зуда яле, шиъ яле, кхоъ яле, йиъ яле, царна юкъахь нийсо е. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ша реза волчу дегӀан тӀехь далар лойла вайна, дахар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.